ខ្ញុំបាទសូមនមស្ការចំពោះព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពដល់គង់គួរនៃសូមក្រាបថ្វាយបង្គំគោរពគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈនិងជាទីជ្រះថ្លានៃពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយសូមគោរពអ្នកគ្រូទាំងបីរូបនិងសូមគោរពអង្គគ្រូវណ្ណរាព្រមទាំង ในสมกรบเยี่ยมโยมปุตตบริษัทต่างๆได้บานเชิญจูรุนศึกษาในปริทโฟในขนมวัดปาดิไลนี้ได้สิกระไดสรุปนำดาวสิกระไดเสด็จมาเป็นโดยฉะนั้นในขนมไงนี้ก็ยังบานเป็นบนกุศลในตั้งแต่ปีเปิดมาโรโหเต็มมาดาวเป็นนี้ก็บานศึกษาเรียนสูตรชีบรรทออตเตียเป็น ហើយហើយនេះមកបួនខ្ញុំគណៈត្រូវសម្ដែងធម៌នៅវត្តហ្នឹងហ្នឹងអញ្ចឹងគឺត្រូវមកបួនល្ងាចហ្នឹងគឺត្រូវសម្ដែងត្រូវមកម្ដងទៀតហើយថ្ងៃប្រកបត្រូវមកទៀតហ្នឹងអញ្ចឹងគឺជាប់គ្នាអញ្ចឹងទៅក៏សម្រាប់ដោយបុណ្យកុសលទៀតហ្នឹងហើយមិនសូម ในจัตตาดามกาศึกษาเรียนสูตรในเจตนาอนุโมทนีในการจำรานโดยบุญกุศลวัตถุบริสัทธ์เต็มในเจตสิกคือในขนมไทยนี้ก็หนึ่งมีนจัดเรศานุปปาวสุตสัลตมอคเนียจิกาเป็นสังขาระ นะเจกาโบจีจมพัวเปรตนาตรายจมพัวปุปปุปปัวประซองโดยกาโบจีเราดำดำเต็มโดยเชื่อในขนมสมัยมวยได้เปรตสมาสัมปุตตองกรุงในนิโครเทียรามในกรงกับบัลลภพเต็มนั่นในครูบานเตอร์สกอลอะไรเด่นนะนิโครเทียรามนั้นยังเจนปีกับบัลลภพมา หาเชียบุญกิโลกันนั่งได้เตรียมวิธีมีนสระตึกในปีมกให้มีนจะตาได้ลางตือมีนดำสบายจุ่มเวงนั่งคือสถานที่ตรองกลมบัวเปรียเรียกคนให้ในขนมสมัยนู้นอายุบาสอมาจุ่มเคลียในขนมวัดจังนั่งมา บาสอบาสิกามาจุ่มเคลียในขนมวัดกรุงในขนมอุปทานอัสลาจังเต้เปรียสมาสัมพุทธสดาจีนโจมาเอาเตียนนั่งบัดเตลโจมาเต้ก็องคุงในเลยอาสนะได้เกี่ยวกับไฟในขนมเปรียวิธีนั้นก็บานสาสูมาสมโตในขนมอุปทานอัสลานั้นก็บานสาสูฮะมันเรียกว่าบาสอบเตียงลายแต่เนี่ยเตียงลายบานเดชาอุปาสตเตลได้เต้ บางอุบาสกอย่างไรนั้นเป็นส่วนตัวเปรตพุทธใดกาถ้าบอกเปิดปองโดยชำระยังนำพระองค์นี้ชวนเจริญสาชวนเจริญมันเดชาบางเปรตสมาสัมพุทธองค์ตรงสมัยทำมณีอุบาสกอย่างไรให้ได้บานเชนเนตพุทธชนะมณีอุบาสกอย่างไรครูข้าชีวิตนี้การมาเชื่อมนุษย์บานโดยกมร หากไอ้คนเนี่ยแต่งลายจวนเชียร์สาวเป่าสับจวนเชียร์มันจะสาจังมันเนี่ยรูปบาสอแต่งลายชีวิตระบบเนี่ยหากเป็นถ้าอัดเรียบหายนั่งกองตรงตราสมัยจันเป็นนะจังเต้บานเต้บานเปรียสมาสัมปุตปองตรงตราสมัยท่า มณีอุบาสกแต่งลายให้ไรบานเจียนเนี่ยมันเรศาอุปาวสดมณีปิโคแต่งลายปรุธาชีวิตนี้เมียนสิกระไดสาวพองเมียนไพพองนังเมียนสิกระไดสลับพองมณีอุบาสกแต่งลายชีวิตนี้การลางมาดอยกำรอยอย่างนี้ให้ไรบานเจียนเนี่ยแต่งลายมันเรศาอุปาวสดมณีอุบาสกแต่งลาย ครูท่าการเรียนศาสตร์ในอุปาวสัตนิหนึ่งบุคคลเรียนศาสตร์ในอุปาวสัตนิดับชนามรวมเองบางการในนองสุตเตะพบมวยโดยเจียดคละมวยปอนเจียดคละมวยเมินเจียดคละมวยใส่เจียดคละ
Nhi lộ ba sọ tiếng lai đọc năm lực tục sân cho. Rất sân đại ổ ba sọ để xa ổ bao sọt trầm buôn chân nằm. Thấy bọn đánh mờ rồi hốt, bọn bay chân nằm, bọn bì chân nằm, bọn chân nằm mùi chân nằm. Nhi lộ ba sọ tiếng lai mùi chân nằm lực tục sân cho. Nà, nhi lộ ba sọ tiếng lai, rất sân ba ổ ba sọ đàn để xa ổ bao sọt tại bọn khai. Nào bà sợ nó nâng bán xâm rạch nơi sợ có tệ phục mùi rồi chiếc khá, mùi bọn chiếc khá, mùi mơn chiếc khá, mùi xài chiếc khá. Bà sợ nó nâng bán xâm rạch nơi sạc ảnh á kia mị mẹ khá, ảnh á kia sạc cái tia kia mị mẹ khá, hơi nâng sao ta khá. Mà nê lô bà sọ tiếng lai, trăm khai lực tục sân cho. Nê lô bà sọ tiếng lai, buôn khai, bay khai, pi khai, mùi khai, chân lạc khai. Nê lô bà sọ tiếng lai, bà sân bà ổ bà sọ nụ bàn để xa nơi ổ tàu sập. Trâm tay cần lạc khai. Nâng ổ bà sọ nụ nâng bàn xùm rách nơi sẽ cái đây sập nông sốc cái tệ phục. Mùi rơi chiệt khla, mùi bòn chiệt khla, mùi mơn chiệt khla, mùi sàn chiệt khla. Nên bị khổ tiếng lai, ổ bà sọ nó nâng ban xong rạch nơi ở nà kia mì mẹ khlác, sạc cái tia kia mì mẹ khlác, sao ta khlác. Nên ổ bà sọ tiếng lai, hẹt ấy ban trên nẹ tiếng lai, bằng đạt bằng đầu giang đi. Nên ổ bà sọ tiếng lai, hẹt ấy ban trên nẹ, mà mân để sao ổ bào sót, nơi khnông chỉ vứt đầy miên sẽ cái đầy tục phong, miên sẽ cái đầy sao phong, miên thầy phong, hay miên sẽ cái đầy sạc phong được chứ nào. Mà nê lô ba sọ tiếng lai, cần lạc hai lực tục sân cho. Rồi sân ba ổ ba sọ nụ ban để xa ổ bao sọ đọc ngày khá, cầm buôn ngày khá. Nâng cầm bay ngày khá, cầm bì ngày khá, pram ngày khá. Nê lô ba sọ tiếng lai, pram ngày lực tục sân cho. Rồi sân ba ổ ba sọ nụ để xa ổ bao sọ trâm tay mùi dục mùi ngày. Nâng ấy bọn tương tra xâm đai, chung phù ổ ba sọ nâng ổ ba sẽ cá có. Cả đời khá nịa đài. Nhi lô ba sọ tiền lái, bà sân ba, ổ ba sọ nụ rẻ xa ổ bao sọt, ban trầm tay mùi dục mùi ngay, ổ ba sọ nụ nâng ban xùm rạch nơi sẽ cái đầy sọc. Nâng mùi rôi chiệt khla, mùi quan chiệt khla, mùi mơn chiệt khla, mùi sàn chiệt khla. Nâng ban xùm rạch nơi, anh á kia mì mẹ khla, xa cả tia kia mì mẹ khla, hơi nâng sao ta khla. Mình yêu ba sọ tiếng lai, hẹt ấy bàn nhẹ tiếng lai, mình để xa ổ bào sớt. Hẹt ấy bàn chế nhẹ bằng đáy bằng đáy, nó không chỉ vật, đại dịp thầy phong, chỉ tục phong dạng ni. Nhiều lúc ba sọ tiếng lai, giả rây giả xa vã đáy chế nhẹ, tạ để bắt tờ tam, bịa tù miên, bình bà đáy, rồi bỏ bệ tờ thạc khuất. Nâng cư chế nhẹ, nà miên ca cổ rục, tạ để bắt tờ tam, bịa tù miên, bình bà đáy, rồi bỏ tờ thạc khuất. Chỉ nẹ miên phía dìm, chỉ cứ đọc cùng đài kể lại. Chỉ nẹ miên chất bình chun, tờ can bệnh nịp biên. Nếu bà sọ tiếng lai, hẹt ấy bàn chỉ nẹ tiếng lai, bằng đát bằng đói, nó không chỉ vất. Đại miên sẽ cái đấy tục phong, miên sẽ cái đấy sao phong, miên sẽ cái đấy sạp phong dạng này. Bạn nơi bê đại bê xâm bà xâm bốt bóng trung trác xâm đại được chân hào dụ bà sọ tăng lúc của bạn bố tha bọc bốt bóng đòi chung ra hơn. Chắc tăng tập bị ngay nít to tới dân nhóm bà kạ ra ná nâng rẽ xa ổ bào sọ to tới. Còn là chân sâu mạ nụ mô tình y. Nâng từ nơi thân ông bày đọa lệ hà sập nữa tiền á. Nâng chân hào tự tạm tê vị lý đại bệ xâm bà xâm bốt bóng bệ bốt thiên đồ nhà. Tiền được nông rương, ụ bào sắp tới sao năng. Nâng nông cũng bay, cao cũng bay rồi. Đọc buôn, đọc pram. Cao, đọc buôn, đọc pram rồi. Chẳng tới nông mùi khai. Pram mùi đoàn tiền. Ngày cào máu bán, prea ở hòn. Nâng khai vì ngày tiết từ pram rồi, pram cao. Chẳng bờ nhiệt nhôm, bút tập bò đi sắp miên nơi ụ xa hạ có. Cụ bay bàn để xa nơi ụ bào sắp tới sao ni. Nói tiền đó. Từ tam ổ vạt rồi bọc bệ xa má xa một chân tơ. Nên bị bố ấy. Bị bố. Cả để trở để xa nơi ổ bào sắp ni. Cứ chỉ tì phần đến. Nên chỉ tì phần được. Nóng chỉ vất đáy mình miên tì phần. Chỉ cả căn dục nơi bởi giáo. Chỉ cả căn dục nơi khlâm xa nơi chỉ vất. Nên cả căn dục bởi giáo chân ông bí rù cài ni. Nâng đại rụ cài này mình tiên chỉ tục. Nhưng thì cái đấy phải phụ rùa. Hay có mình mềm chỉ sạch chỉ bộ cổ nà là hơi. Thì chúng nó hơi.
nâng nhật nhôm của tổ bò rê sát nâng cụm bay khăn dô nâng bịa truyền bà đài rô bọc rê sâm á sâm tốt nâng rụi hai có rê xa tự tàm tốt thiên ở nhà nâng tàm ca đã xóm cua chẳng tay đến nâng đối chứ này là khốn ông sẽ kể đây nế cư bệ sở mà xâm phút bỏ ông chết nâng rương ấy ban chế bỏ ông mình ạ nội nhát ổ bao sắp chỉ riêng đó là thằng ngày thế nâ nâng chung phố hộ ba sáu ba sẽ cả rồi bỏ ông chết nâng khốn ông rương khiếp chỉ nẹ mình chênh chạp thế cho căn nuốt bố chế bập về chật. Đối chứ này cứ mình ai trô trốn nơi sớt đôi chìa phía bị khổ bàn tê. Mình ai trô trốn nơi khôn nơi thua đôi chìa phía bị khổ bàn tê. Để nơi nông kiếm chìa cổ khổ. Chẳng hơi bỏ ông chìa nơi nông rương nắng. Chẳng bỏ ông bình nhắc hạ mình nhát sớt thư ủ bao sớt tật sớt ní. Tam xong cua đó cổ khó nơi chìa nơi cổ trốn tê tê. Thì bước hiệp chưa kể riêng viên ý là cứ ai trô trôn sớ bàn tam xong cua tại phần lọc. Mình đôi chưa hết chưa bập và chết chưa nhẹ bù tê. Bịp đôi chưa chừng rục sớ hình dẫn ấy thế. Nên lệ thần nạ này ca bật tơ đời ca cực trôn tiết. Nên sự hiệp này cũng đầm bây trô trôn nữ sức hạ bọt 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 sớ đại bọn và nhạt hơi nắng cứ miên cùng rạch tiền. Chẳng bà sân chế lơ cùng rạch tế đôi chừng rục sâu để dân đã lơ tàu nè chẳng. Còn trìa với dân đó. Nè. Mình ai trô trôn cún cứ sâu nâng ba nê tiền. Đặc khát cứ trâu tại bạc tài mà đòn tiền. Chẳng hơi ban chìa. Nè đời trách đấng chìa bê hà rô hôn hơi mình ai nơi cực rôn tiết ban chìa đặc khát. Bà sân chế nơi cực rôn tiết. Tại trong phía tháng ngày thế cứ trâu vào đây nập biển. Vì rút hiếp chưa kể rưu biết mình ai trô trốn khôn nó thua nâng bàn. Chẳng hãy cứ trâu thì chẳng buộc. Nâng xùm rập nhẹ để bàn trạc đơn chế phía rõ hòn nó thế ná. Vì rút bóng chí rưu bị say nâng nông hiếp chưa kể rưu biết mình ai trô trốn khôn từ sâu đại chí ả rây và con tạ sâu nâng bàn tiền. Chẳng bóng ả nơi nhà tới tàm nâng tiền. Nâng hãy bà sân chìa. Nhưng nơi cực rộn tế khó bộ bất tử tam sơ rộ bọ của ba sọ ba sĩ ca chẳng tư. Nâng hãy bởi dương nơi chết thla nơi khôn ông sơ rộ bọ bị khổ. Nâng cứ trâu tới chênh buốc bằng ai trô trông tới bàn tiền. Rồi bọ ông chết sọc cực rộn nơi khôn ông rương nâng. Nâng phê chịu ba sọ ba sĩ ca nâng ai bộ bất tử trô trông đòi cún cứ sơ bàn bộ bàn ná. Nâng bị khổ xa mà đấy ai trô trông nơi cún cứ sơ bàn bộ bàn ná. Cứ bọn chìa tiền. Nâng hay bà dân nơi cực rộng tiền thế. Nà tà dân xa ma tiên sâu rồi bọc bị khổ tự ở bàn thế tiền. Chẳng hỏi cứ bọn chìa sắp cực rộng ở rương năng tiền. Chẳng hỏi cứ dân bục rết tới 8 cực thiên rồi nhát. Thì bố bọn chìa cho bác. Cả trạc đăng rồi bọc bê xa ma xam phút bọn đăng ở hai tiền. Bọn đăng ở hai tiền. Chẳng hỏi có nà nhiệt nhộn của tổ bò đi sạch và bệnh tử tạm lần tư. Chẳng lực nông ca đại dương sạch xa ca đại dương riêng sốt ní. Đâm bây ở bàn vô đăng tu lung tu liê tên. Vô đăng tu lung tu liê tu tư tên mà đo tên. Chẳng lực nông tê vô liê còn tọc bình đi tới cơ dương chô. Nước nông mê riêng dân chìa bằng to từ tiết. Để trời tiết tốn cho môi nâng ca sạch xa nước nông. Sự tất cả thàn tiền chân cầu. Sơn cổ rụng chơi ơn cổ rụng văn ra. Đồng bay rụng lực mê riêng bằng tình máu. Là vì thằng ngày một nâng cư dân bằng sạch xa. Dạng bệnh khá hay sạch xa nước nông ấy. Nói tiền á. Nâng xôm ạ nông mô tình đi xôm cổ rụng chơi. Bạn xôm นมัสการจุมพุตรัตนตรัยทั้งใบดาวสิกรีกรุบยุงดาวสิกรีสิกลาบกรายเลยที่ทรงนมัสการจุมพุกุมจันได้เกี่ยวนำเป็นครูจารติกา
công được không vượt ba để lại nên nâng lộ bức chân cục cục bỏ là miền vô tầm biên công được không nâng kê thật than đại sẽ ủ bật than sẽ là đi đó sẽ lấy cổ rục nâng xôn cổ rục lộ cổ rục chân bức chân nâng xôn sẽ lấy ảnh nhạc bí công chân trơm chân lộ cổ rục nâng nhịp bật thọ được đó đó sẽ lấy chân khoan sự đầy ăn mô tân yên nâng sự đầy lò đại chứng quân đã không phản phản chia nhiệm mong quên đó sự đầy ấp hôn nâng có nông ca giải cục nâng sọ bỏ rõ nị cứ chia liệp đó đó để nôm áo bàn nâng ca sử đọc nâng vật thô ca sử đọc nâng vật thô nị ai cứ chia bị chạy chia hẹn đợt chết đến nó mọi ba nữ nâng bà nhá đại bộ phật tư nâng khổ nông vô đi sao mà nhạc giả ra cái ca vừa tục khổ nông chết đại nữ bài nữ bà nhá rư cơ trâu tùm đầu ai vô đi sao mà nhạc giả ra đi cứ xung khăn cây lê chia bật tọt tha, chia hai chết nó ở bà nấu thòm mía rồi thòm mập và để bạc cứ bật tự bạc lại thó, nó xóm cua, nó thổ cứ sợ tệ bà nhá cho tự thuê cách bật tự bạc khơi thòm mẹ khơi sự phía vẹn thó ta sẽ có đầy bật sợ tệ bà nhá này ấy cứ chỉ thòm mẹ cứ chỉ thòm mía hãy thuê cách sắc xa cứ thua cách bạc để bạc là không thòm mía đại khi sự phía viện thố ở đây phải chạy cả đáng cùng phùng miếng cùng phùng và cọp nâng của bất tên là không ế là dạ bọt bốn cứ đế đá chơ ổng quỷ như là thố cọp bay sắc xa đời miền ca sống kết bị nợ và có từ đời vô thì sao mà đã sợ cả ra vô thả bục cơ đại sắc xa mà không nóng ế để giả bọt chẳng buồn ý có rồi mà ai chúa ở chạy sẽ bắt nợ bè nợ biển bàn anh nâng con thể ế để giả bọt chẳng buồn ý ai sống rách nợ bè nợ biển dạng nà chúng cá dương ai phlịt rư cỏ mật ban chặt phlịt nực hơi nực nông ê rì gia bật thạp bạp bẹ nâng tê dương cực thả trâu tư thơ thô nơi cả lại ni cả lại nu rư cỏ trâu sắc xa riêng sốt ở quay đợt tây kra ổng phi sự phía việc phất đa cùng tôn bỏ cọp tiền ế để giả bọt tiền buồn đi cô chỉ thòm mẹ cô chỉ sự phê vẹn vật đa của Phật tới là các nông chỉ vật dương và chạm thường ngày tiền đế đa chơ cây ấy nắng sắp tay chìa rõm đây sự tệ là lực ban tiền ọ hay cả lại ni ai cứ chỉ thò đòi miên chùm rời để dương kết thật thò mà đa đề đa chờ một cô ấy chân tới thò mà đa xùm rạp chỉ vượt dương thò mà đa nâng ai cứ chỉ thô đồ miên chùm rừng cứ chỉ thô đại bè hà rây vô cô mà lốt ban cầm nọt đần ban thua ở chạy chứ ba mình là khôn ông sụp phía việc thô đây chỉ thò mẹ à say bởi cháy tại tại anh cả đang chịu thom mà đá cá để đơn được thom mẹ đây chia sự phi vẹn phất đi tam sự cái đây phất co rồng mây rồng lốt nơi sự cái đây bậc cản bà phất men tại dương quê rư cỏ đê đa ấy nếu không chịu vật dương nâng vía chia rương thom mà đá thầm đạp dương tại vì miên là sự cái đẹp và can mũi cả là cả dưới chỉ nhận đà
dương chỉ nhẹ ăn quấy, dương chỉ nhẹ chờ, dương chỉ nhẹ đề. Đây chỉ tua tập thể là tiếng ca phất nút mình bên chỉ dương. Anh ấy là dương trâu học rung nà smart ở đây học rung phần nhá rồi bây giờ đơn tham mình men dương dạng nà nhưng ai sắp vô cho chặt chân tới thả bất men mình men dương men nà ai riêng so tận tinh tới che chăm ban nà tha ban đây từ tiệt tái khoan nơi vô thì sao mình sẽ cà rạ đi nà tớ thưa ơi sự tập ở tha nâng mình miên cầm làng nà sự tệ xăm phải chỉ nhẹ nâng mình miên cầm làng nà tớ ấy vô thì sao mình sẽ cà rạ nâng mình toàn bò để bố nơi khăn nông sự phía viết đây cũng phung bật cọt chỉ phát trở bọn miên miên sự cái đây priệp nó không nông cất tệ thò mối để tê và la nắng cứ miên ca khăn khảo chú mối nắng bỏ rõ mà nè để cột nắng thơ ông bơ ba bà cam rồi thuân thờ chẳng tới tê và la nắng kì cất tha bà áo slap tới thì sưu bê vì nghe bê chẳng tới tớ đã con ở cám ơi ly thmo lang từ lớp nồng hãy được bê thmo thuê cho máu ơi bỏ ro nắng cho mà ly lang từ mà đòn tiệt bỏ ro nắng con lùm ba lùm bân chẳng cai chẳng chật nuôi họt chẳng tới cỏ nứt cất không chật thả gì tê ở đá đôi thơ ba dương đó lấy nè kiếp sừng cọt dương đó lấy nè ta tê và đá nó kì ai nè cục cường chất dương bàn thế nè chẳng tới xạ cực mơ cực tư một quân con cực bàn cực tư rương đi cực tư rương nó cực bàn nè cột bàn là ca thua tục nông chất trời ní cột thả tạm bất tê và đá nó cục cường bàn tư rục cài dương tỷ tả mình ai cục cường chất dương bàn này nè dân tớ quốc bán nữ ca kích trời cả lại nặng lý mô lăng lớp nốt sử bái chất tớ bởi sử bái chất truyền chân tớ dân tớ chê bản á ọc miên sử mắt tập hiếp nâng thua ở quốc nâng ca tục bản thua dân ná ôi bỏ rõ nâng ca tục cứ ọc bản bất mê lòng bạc tớ tam phơi cái tay mình lòng bạc tớ tam phơi chật kì ná mình miên tô mà nó tớ tam phơi chật nên chẳng hãy xóm ở nhịp và thô nâng nè trời sắc xa ở bàn nực khăn ông vô thì sao mà nè sở cả rác chùm mùi nâng ê rời dạ bọt chẳng buồn ta ê rời dạ bọt đẹp đài chờ ông quầy nâng chìa sắp chìa bực cố chìa bỏ rõ chìa sở trầy nà tế rồi dương chết tật to dương chết tật khăn á thà nè ní mình xóm ông quầy hình chê mình xóm ông quầy hình châu nà mình xong chờ khu chuyện dương để dương chết tỏ tỏ nắng mau của dương mình bán cầm nọt đần nơi sự phía viện đây chỉ tua bò đầm mặt nâng đây à say phải chay no mỏi của bệnh tư nâng cứ chỉ thiết sọt sọt cứ chỉ rụp và thiết nâng niêm và thiết à say khía nâng khía của bệnh tư là thưa cách ca là không lộn Sát thu là sông o tu cầm nhà ông guru văn ra thì tu cầm cũng chẳng nhiệt nhiều ông Phật bảo để sáng tuần đó để ban đặt bài ca vô chết tục đạt nên để miền ca sẽ đặt đại bồ đề bồ ban đại sa ca sai cục sáp bờ rọ nên ca sai cục sáp bờ rọ này rùng mê nhang nữ sát thân mà sa văn nát đại bồ đề bồ sắp tham mà sạ văn nạc bò đi bộ hái rồi mê nhăn nơi vô đi sau mình đã sẽ cà rác
ơi bò đi bộ đời mình chậm bạch phơi chê tình là thà tới dân phơi dân lá ở vô đi sau nghe sẽ cà rạ bò đi bộ tê cà ná đã sẽ đắp thua bò đi bộ hới vô đi sau nghe sẽ cà rạ tài miến chê thăm bạch đà ní cư phụ phụ thua tình lái đời hô tự cảm thua tình lái tiền nâng tam lục đạp rồi hô tự đó vị chia nâng vị một cả na đại sư tập than bồ đề bồ hơi rụm mến nhang phô chừng kia ở bồ đề bồ cả na phô chừng kia bồ đề bồ hơi rụm mến nhang nơi vị chia nâng vị một ở bồ đề bồ ní chia thâm mà đá nơi thua tình lái đại thua tình lái ở bình tiền nâng từ nay khởi dân sắc xa châu tự đo nồng xăm bạch chân nhẹ bạp bẹ tì phì nâng cư ariya bạch thạ bạp bẹ nâng cư dân bàn chọp hỡi lời ní cư dân châu mà đó xăm bạch chân nhẹ bạp bẹ tiền nực nông sẽ kê đầy ní bế xa ma xăm phút bọ trung tra xăm đài tiền bạp bẹ tì bây nâng chìa bạp bẹ tì bây nực nông kà giá nụ pa xa ná sẽ tài bạch hàn nực nông sẽ kê đầy ní bế xa ma xăm phút bọ trung xăm đài tham niên vi khổ tương lai bế khẳng múc nơi miền tiền vì khổ thôi nơi xăm và chê nhẹ cư sạc đầy đăng khuôn khăn ông ca đa từ mốc rư thòi cơ rối thôi nơi sạc đầy đăng khuôn khăn ông ca mơ từ mốc rư cơ lê mơ từ tư xềm xềm thôi nơi sạc đầy đăng khuôn khăn ông ca bọt đầy chớn rư cơ lê đầy chớn thôi nơi sạc đầy đăng khuôn khăn ông ca trô trôn nơi sang thịa đáy bát mình chảy vó thôi nơi sẽ đầy đăng khuôn khăn ông cá bò đi phục hồi chốn hợp tất tùm phía xí khá tiện nì dễ chỉnh chúc nơi phê sẽ chết miễn sắp tệ chỉ đào thôi nơi sẽ đầy đăng khuôn khăn ông cá bình tô bóng ở cha rạp phá xa vạ thôi nơi sẽ đầy đăng khuôn khăn ông cá đã đá cho ông cưới đầy lúc nhẹ lạc nì dễ nghiêm vì khô bị cha rạp khơi nơi cái khăn ông cái thằng khăn nóng chỉ pro cái đây cột ế rìa bật chẳng buồn phong bị cha ra nà khơi nơi cái nòng cái thằng cái chỉ pro cái đấy cột ế rìa bật chẳng buồn phong bị cha ra nà khơi nơi cái thằng nóng nâng thằng cái chỉ pro cái đấy cột ế rìa bật chẳng buồn phong bị cha ra nà khơi thua đại bị chôm cát lang nòng cái chỉ pro cái đấy cột ế rìa bật chẳng buồn phong vì cha ra nà khơi thua đại sôn tới nòng cái chỉ pro cái đấy cột ế rìa bật tiếng buồn phòng mùi tiết mà đầy bọc bị khổ nốt cọc trong lãng chùm cuộc thả cài ní miền mến còn tay chị ti cũng nót đầm bay ở chùm ra anh bánh nhá đầm bay ở chùm ra anh xùm ra đầy bọn đọc bị khổ miền chất mến à xa rái đầy tăng là hai đường tình thế cực ế rìa bọc tiếng buồn phòng mến bọc cánh mến bọc kia bọc cánh ở vây tịch tuốt nông lộ phòng nếu bị khổ tiếng lái bị khổ bị cha rằng ná thường cái trong cái chỉ pro cả đấy cột ế rìa bắt chẳng buồn giang mình ai nằm sẽ cái đấy nếp bệ hạ thạc tha cơ bản bình chul phê miên bậc phê cả trung trai cả gia nụ pa sanh na đời ế rìa bắt buồn giang mình hai ấy lời nếp đầm bấy trung trai đời xăm bậc chân nhẹ buồn tớp tra tha sẽ cái đấy đợt tây nơi miền tiệt nằm xăm bậc chân nhẹ bạc phê nốt phê thà chiên tử mục chỉ đám bàn phố ra nên tục hãy nông xa mạng nhập hồ sốt miễn sẽ có đầy thà cả tư hai thà phị quản tắc cả đào tử mục cả tử lọc hai thà phá đệ quản tắc cả đào thỏi cầu chẳng tư giang ní rồi mến miễn nông ế rìa bắt chẳng buồn nông cả đào tử mục cả nông cái chút tử mục chút thà đá tử mục tế đai tự lọc thòi cầu chứ một thật thòi cầu xung bấy khăn ông cài chỗ nệ chỗ nụ ánh ôn cài tới múc chứ một thật chiên tới múc tế ngược cài làng vĩnh chứ một thật thòi cầu xung bấy khăn ông cài ông cười nệ đai ông cười nút chứ ngô tới múc a sẵn nạ chứ một thật chiên tới múc tế này ngơ một vĩnh chứ một thật thòi cầu xung bấy khăn ông cài đế còn miên lấy đổi khỉa bọc thả xăm và chiên là cà đầy hào tệ miên sẽ đầy thả vừa cách tiền phuông đòi xăm và chiên nhé rứ miên xăm và chiên nhé nụ ảnh cứ tha bị khổ ní rồi mấy miên xăm và chiên nhé nồng cá chiên tư chị ná mình prasicha xăm và chiên nhé nồng cá ná mùi lời nâng tiền hay nâng miên sẽ đầy ạ thịt bài nồng xăm và chiên nhé mùi muối có bình tái dân
ແລະສາດປະຕັນນັ້ນສັນຍັງຕະຫຼອບມາປິຈາລະນາໃນក្នុងព្រះពុទ្ធដីកាដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងទៀតធ្វើໃນសេចក្តីដឹងខ្លួនក្នុងការមើលទៅមុខនៅក្នុងព្រះអត្ថកថាក៏បានពន្យល់នៅក្នុងរឿងមើលទៅមុខនេះគឺអត់មានបាត់មានបរិសិទ្ធិណាជាប្រុសជាស្រីក្នុងការមើលទៅមុខទេការដែលចិត្តគិតដើម្បីមើលទៅមុខនឹងវាយោធាទៀតនឹងដើរតបផ្នែកចេញទៀត នឹងបើតបផ្នែកក្រោមទៅក្រោមតបផ្នែកលើទៅលើទៀតអាស្រ័យដោយចិត្តកើតឡើងលឿនយ៉ាងរហ័សបន្តគ្នាទៀតនឹងហើយឬក៏ថាមិនមើលទៅទេតែបិទភ្នែកទៀតការបិទភ្នែកនេះគឺវាយោធាតនឹងឯងកើតឡើងពីកិរិយារបស់ចិត្តចិត្តគិតដើម្បីបិទភ្នែកទៀតរហ័សណាស់នឹង ភាពនៃចិត្តហ្នឹងគឺកើតលឿនយ៉ាងរហ័សនិយាយផងបើកភ្នែកអីចឹងផងទៅនឹងនិយាយផងបើកភ្នែកផងមើលអីចឹងផងទៅហ្នឹងគឺសភាពនៃចិត្តហ្នឹងគឺកើតលឿនរហ័សនឹងហើយប្រព្រឹត្តទៅដោយការបើកភ្នែកមើលទៅមុខវាយោធាតហ្នឹងក៏កើតរលត់រហ័សដូចគ្នាទៀតនឹងបើកតបភ្នែកឲ្យមើលទៅមុខឬក៏ថានៅពេលដែលរេភ្នែកមើលចុះក្រោមទៀត វាអត់មានបរិសិទ្ធិត្រីឯណាមានអារូបភាពក្នុងការចាប់ក្របភ្នែកហ្នឹងឲ្យរេចុះក្រោមទេនៅពេលដែលគិតដើម្បីមើលចុះក្រោមវាយោធាតកើតឡើងពីកិរិយារបស់ចិត្តផ្សាយមកកាន់ក្របភ្នែកហ្នឹងទៀតផ្សាយមកកាន់ក្របភ្នែកទៅ ធ្វើឲ្យក្របភ្នែកនឹងកម្រើកមើលចុះក្រោមណារូបណាដែលនៅខាងក្រោមក៏ប្រកបប៉ះទុបជាមួយនឹងចក្ខុប្រសាទទៀតហើយចក្ខុវិញ្ញាណក៏កើតឡើងហ្នឹងបើសិនជាមើលទៅដោយសតិសម្បជញ្ញៈនឹងបានដឹងនៅក្នុងសេចក្តីដែលថាណាសត្វបុរសស្ត្រីដែលជាអ្នកមើលហ្នឹងគឺអត់មានទេណាចិត្តប្រកបដោយលោភៈមើលខ្លះចិត្តប្រកបដោយទោសៈមើលខ្លះចិត្តប្រកបដោយមោហៈមើលខ្លះ នៅពេលដែលចិត្តប្រកបទៅដោយទោសៈដើម្បីមើលតើការមើលនឹងស្លូតឬកាចទេនឹងការមើលនឹងកាចទេណានឹងមានន័យថាមើលដោយកំហឹងអញ្ចឹងអ្នកដែលមើលគេដោយកំហឹងហ្នឹងដល់ទៅពេលខំនឹងឲ្យផលមកវិញរូបនឹងអត់សមទេ นั่นព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងណាបុព្វកម្មដែលព្រះអង្គបានធ្វើហើយដែលព្រះអង្គមានរូបសមសួនស្អាតល្អល្អះនឹងអ្នកដទៃឃើញហើយតែងតែចូលចិត្តពិតទៅរមិលមើលហ្នឹងគឺដោយសារព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនដែលសម្លឹងអ្នកណាដោយកំហឹងទេ ឧបមាថាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទពេលដែលស្ដាប់សម្ដីអ្នកណានិយាយមកហើយមិនជាទីពេញចិត្តណាសម្លឹងគេវិញដោយមេត្តាឬក៏ដោយកំហឹងទៀតណាណាណាក៏បានមេត្តាល្អហើយបើអត់មេត្តាទេ កំហឹងហើយនឹងគឺសម្លឹងគេដោយខឹងទេណាឧបមាថាយើងប្រើកូនអីចឹងណាឧបមាចឹងប្រើកូនម្ដងពីរដងអត់ទៅបីដងអត់ទៅបួនដងអត់ទៅដល់ទៅពេលមើលកូនម្ដងហ្នឹងមើលដោយមេត្តាឬកំហឹងនឹងមើលដោយកំហឹងណាហើយដល់ទៅពេលកូនហ្នឹងធុញមើលមកយើងវិញកំហឹងដែរណា ដូច្នេះការមើលដោយកំហឹងហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងថាដល់ទៅពេលថ្ងៃក្រោយទៅកម្មនឹងឲ្យផលមកវិញរូបនឹងអត់ស្អាតទេភ្នែកនៅខុសកន្លែងហើយភ្នែកគេនៅត្រង់ធម្មតាអាភ្នែកយើងនឹងខុសកន្លែងហើយនឹងពីព្រោះមើលដោយកំហឹងទៀតអញ្ចឹងនៅក្នុងការមើលហ្នឹងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទត្រូវដឹងថា វាមិនមែនចេះតែតេតេទៅទេទៀតមិនមែនចេះតែតេតេទៅទេព្រោះបាត់តែវាយោធាតហ្នឹងមិនមែនបាបទេវាយោធាតដែលទាញក្របភ្នែកដើម្បីឲ្យសម្លឹងចោះក្រោមមើលឡើងលើសម្លក់ទៅឆ្វេងងាកទៅស្ដាំអីទាំងអស់ហ្នឹងវាយោធាតហ្នឹងមិនមែនបាបទេក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាមើលដោយកំហឹងវាយោធាតហ្នឹងកើតពីបុណ្យឬកើតពីចិត្តបាប ហ្នឹងវាយោធាតហ្នឹងគឺកើតពីចិត្តបាបដូច្នេះវាត្រូវតែមិនមែនកើតពីយើងអានេះវាត្រូវមកយល់សេចក្តីពិតយ៉ាងហ្នឹងទេស្លាប់មានទេស្លាប់មើលអ្នកណាទៅដោយការសម្លក់ទេ
thần hãy đợi mơ cái sưu đấy nâng ọt sưu đấy vì mơ đôi cùng hẳn được nói vì vô thiết đây vì tiên cọp này nâng vì ôi mơ xin lọ đôi kê trong này nâng vì sử má xam phút đợi bỏ ông miên trả đời gia ca bộ phật đời mê ta hay nâng bộ phụ bộ cô tương lai đời miên ca bộ phật đời mê ta mình đôi mơ nẹ đợi tây gần lạc này dễ đến thiên mê mê ta chật vì nhôm phụ tử bò đây sạp vô tham mơ kê đôi gần lạc này nâng mơ dàng mệt nè mơ vì ọt chom á nâng dân đại mơ kê gần lạc này nhé nâng tiê đời tham mơ gần lạc này nâng cứ mơ vì ọt chom chẳng hãy bệnh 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 sát rưu gần nếu ọp rộng chùm ra đời mê tá mơ nè ná cứ tay mơ đòi pinh phânê tay mà đòn tiền mơ pinh pinh phânê mơ pinh pinh phânê nâng cứ chỉ lẽ cần ná nè nầy ca chùm ra đời mê tá tiền mẹn mơ à pinh phânê bạc thông thông thân ghế nè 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 bố nè khăn khăn tới mơ pinh phânê bạc này thông thông đã ghế này mẹn pinh phânê chẳng hề bây giờ để thả pinh phânê nâng cứ chỉ ca mơ đời mê tá nắng hay để tham mơ cần lắc này nắng nắng mơ đợi cá chừng này mơ đợi xa chừng tới được thấy cục bay ban khơi thả cả ca đại dương sầm lắng nè đợi tây nắng à ca dương sầm lắng đợi mê tá rứa có sầm lắng đợi cá khăn cào rứa có sầm lắng đợi cá mình trầu chặt tiền chẳng cả nãy bơ sầm lắng đợi mê tá dương tới đằng thả ca mơ rồi bao giờ nắng chỉ ca mơ đợi lọ hay nàng cứ chỉ ca mơ đợi cổ sao lực thù hãy mẹ ta ní bờ sân chìa nâng nhắn và đệ xâm thị nâng ôi bờ cua nâng ca nó à dụng mùi à xong khai mẹ ta ní nâng phần tái vì prai prua tới tám à ca sở thiết bê về lía này ca chùm ra ấn hãy nâng ca vì ní rồi bỏ cặp chẳng hết đến á nâng bờ sân chìa nâng nóng sở máy cặp chùm ra ấn và đệ xâm thị đòi mẹ ta ní cứ à dụng mùi à xong khai nè đời của bạn muốn thiệt tội chẳng nè và ăn sáp của mũ sám sáp của mũi và ăn hay toàn chợ tệ thế còn tái con là thà dương mình của predator đại ca cho chúng biết nông phục thế tái ní bỏng sầm đai nhom pi gì cả đây bất lấy côn là thua lấy a thì xong nè rồi bỏ côn là thua nặng tiền được chứ nè có bay ban vô thà nè pe đây sầm lăng từ mốc sầm lăng cho cấm sầm lăng lang lơ ní cứ mình men sạch ná chưa bỏ đó chưa từ tới nơi hàng nóng nằm bay mờ từ mục tề tiền nè cứ chất chuẩn cá sầm lăng từ đời lục thế đào xài chân tới mơ phịa phịa nắng ta chia chặt ở vầy để cho chung vé chồng bán nè rứa cơ chia cổ sáu rứa cơ chia ạ cổ sáu nè hay đà tới chụp nghệ để lọp sọp nía mơ kê nắng nè ta chia cổ sáu rứa cơ chia ạ cổ sáu rứa cơ chia mê tà được cho nó hay con mẹ cha nhân nhôm Phật tử bảo đi sát cục bay trên nẻ miên địa trời mùi đó chấm ra nó tiền nàng cục bay trên nẻ miên địa trời mùi đó chấm ra cục bay trên nẻ miên chật Phật tử đòi mê ta miên chật Phật tử đòi ca anu cứu miên chật Phật tử đòi phiệp trên nẻ mù mật khnề trên nẻ mật biệt biên khnề trên nẻ Phật na sẽ cái đây sọc đòi khnề chân nông ca sầm lắng nghĩa chuê nghĩa sanam nấy cứ chả ăn tạ đói sự tệ sam về trên nẻ hai tiền đi pru miền nội vô thì sau mình sẽ cà rạ tiền miền nội vô thì sau mình sẽ cà rạ nắng việt vơ ở miền sẽ tệ sang bị chơi nhé hay đời vô thì sau mình sẽ cà rạ cà bán đời xa sẽ thì bàn bị cà sẽ đập dạng pin bò đi bộ này anh tiền đôi chân nóc nong ca nghĩa quê nghĩa sẽ nằm nong ca liệt đai chèn bọt đai trổ nằng liệt chân rê luôn ê rìa bọt tê tôi ta dạy nốt để ai cũng ra tự bàn nắng cứ chữ ca bộ phật tới này niềm mà ruột chẳng cục bay thuơ nơi xăm và chơi nhẹ cứ ca đăng luôn đến nâng ô phù ma tha nhiệt nhôm phù tử bò đi sắp cùng phung tên cưới thoa mà đã sắp thua anh chẳng đòi tập bê chọn nghĩa chuyên chọn nghĩa sắp đâm chọn đô ê rìa bọt ấy nắng cục bay sạc xa nực nóng phê để chất cất đầm bay cầm rác ê rìa bọt nắng nè sắc xa thả chất để cất cầm rác ê rìa bọt nắng cái chất nắng chỉ sực trái rưu chìa bỏ rõ rưu có chỉ chất cất cạt láng đầm bấy ở ê rìa bọt nắng cầm rác bây thôi nơi sẽ cái đấy đăng khuôn đến đời sẽ tệ xam bởi chơi nhé đại bán vì ca sẽ đập thua đại bán vì sô trở rất nạ tiên nạ sơ lọc rùm màu nặng hỏi chung cua ca
tụm pia kha tiện nỉ dẹ bò để phô cả ha phô chôn tật nông chùm nấy là có cô bay thôi nơi xì cái đây đang khluồn là cứ chặt cất đầm bay bò để phô bất bất cả cả là ấy xong bay tay bằng tô bong người cha đã pa xa vãng nó cứ chỉ thiệt đây về sau hồ tranh cãi đây bà con nó vì admin bỏ ra sệt tay vậy ná nơi thằng nóng đồng bay bằng tô bong người cha đã pa xa vãng tề xong bay tay cá đá xong bay tay cá chô xong bay tay cá ông cười nó có cốt bay thơ nơi sệt đây đằng khluôn bộ bật tớ đau ấy sệt tệ xăm bật chuyện nhẹ thả ta cá đây đau chô ông cười nó khluôn ấy chỉ nhẹ thôi ấy xong rách rư cờ giang ná bật hai khluôn ấy ta ở vậy chỉ khluôn anh chạy khô vĩnh nhiên chạy khuôn anh sao tạo vĩnh nhiên thiên vĩnh nhiên chi vĩnh hai vĩnh nhiên cai vĩnh nhiên chạy khuôn anh rư cơ mà nô vĩnh nhiên chạy khuôn anh ta bộ cô là ác đê đai chôn côi bán đòi xa chạy khô vĩnh nhiên đai rực tề bộ cô là ác đê đai chôn côi bán đòi xa chạy khô vĩnh nhiên thế còn thế đời xa sao tại vì nhiên khiên vì nhiên cai vì nhiên đã bộc cô lại đây đa cho ông cô bàn đại được tề bộc cô là mình ai bộc rất tới đời eriya bắt nông vì nhiên chẳng phàm tề có phần tái bộc cô là nhăn eriya bắt lý đời ca cùng rác đời miền nô vì nhiên cùng rác đời lô kẹt cùng miền cùng rác đời tô xã cùng miến cùng rác đời mô hạ cùng miến chẳng cai vì nhát chẳng vì chay vì nhạt nặng được nay mình chủng phu tại ca cùng ra quê cha thế xong bấy tại ca nơi nghiêm của cô bấy miên sẽ tệ xăm và chê nhẹ hạ hai đấy bàn chỉ nghiêm để tha chỉ nghiêm đời xa chất cất cùng ra mình cả làng tiền nặng đời xa chất cất đá mình cả làng từ nghiêm của bậc tử bà rốc dốt à rom na muối từ rúp xâm lên khăn rúp hào thập vẽ rư cực thom mê rắm màu chi à rắm hai bậc tử đời ca nghiêm được nay ca nghiêm này cứ ắt men của quân bạch trai nhân nhôm phụ tử bò để sát chẳng xìm thế đời xa chất chia bạch trai này vía vô thiết đầm bay khao chố đầm bay đào nắng ọt cạt lá người miên để chất bờ róc vô rùm sầm lên khăn ruo họ tập vẽ nằng khom mì róm máu chi à róm hay xìm bờ bọt nóc nòng cá cá rồi lột mình tỏ nè được chưa đấy cục bay thơ này gì cả đấy đằng khuôn được nòng cá xìm vàng đi nà xôm bay tới nực nòng pè lúa xôm bay tới nòng pè nhẹ nữa thế nữa ở mà thả quân mà cha nhiệt nhôm phật tử bò để sát miên sma ở đây nực nòng pè lúa prea ta cả tháng có ban quân vô thả để thả miên sma ở đây nực nòng pè lúa nắng cứ miên sma ở đây mồn lúa liền hãy miên sma ở đây nực nòng pè nhẹ nắng pè để nhẹ hãy cứ miên sma ở đây chẳng ca để tới sắc xa nực nòng thua để mồn lúa nắng nà nực nòng thua để mồn lúa kết đầm bay sầm ran sầm đô cai nà chia để ra bọt đề nâng ở ta được nông cai nâng dương để chứ chất cùng phong tại cực đầm bậy đề tên nâng ở cứ chất cát láng cực bần to khá đầm bậy đề hay ta chất nâng chứ sự trầy ná chứ bồ đọc nà rụ cái cực đầm bậy đề đài rụ tề tên nâng xóa ruông của chọt mình sẽ bái cứ ọt cực đầm bậy đề tê và sân ba chất mình cực đầm bậy đề tê ta rụ nê tự đề đài rụ tề nè, rùm này ăn từ đây thế bờ chợ mình cần từ đây, ông mà thật chợ bị cần mưa được tu rùm từ đây đây, à thế, chẳng nơi bây là chất cất tới xùm ràn cất tới đây nên cứ chất cất hãy còn nhắn bia vô thiệt ở cả làng nơi con cả lại nâng hãy nơi bây là chất cất tới xùm ràn cất tới sân cất tới đây cả làng nâng bình to bình nâng máu về miền sạc cài dạ tật thể cả làng đền đã được bây sạc cài dạ tật thể cả làng cất thật cả đấy luôn phơ ơi xùm ràn nâng luôn nẹ tật đề chẳng tới đã được bây nhẹ láng là luôn nhẹ tí mình này đôi sạc đây bất nơi bây đầy lúa cứ mình men nhà na lụa đây là cứ chất đa đăng à rắm nông tiệp này thì chịu cho mòn đạt cài ní cứ ăn nè tì tiền đòn ven thờ ven cái chất hơi bỏ sân ba cam nực nông ở tây tạ cá trơ nơi miên ở ca ao phò tam tiệp này thì chịu cho mòn đạt cài bỏ sân chỉ cam nông ở tây tạ nâng trơ nơi ao phò tam tiệp này thì chịu cho mòn đạt cài tới sầm ran vàng mấy cọt lụa đài nè bị prua nên cứ chỉ ai cũng bán rồi bỏ cam tiền để nhiệt nhôm phun từ bỏ để sát khơi lư thùng khăn đằng ruột đằng phao thập viện ní dướng rứa cơ chia bị bạ rồi bỏ cam nâng bà sân chỉ khơi ruột lõ nâng cứ chia cửa sau bị bà sân chỉ khơi ruột mình lõ nâng cứ chia ai cửa sau bị bạ chẳng nẹt đai mình toan miên ở các chất chia phổ biến để dướng hai thà sầm ran lúa cứ mình men quất mình chọn sầm ran thế còn tái tiệt tôn chửi muối nâng vị bạ đã bỏ cắm mình toán ở cả ở phần đền
trâu nơi ao thò tam tiệp này thì chưa chỉ mong đạt cài đằng sẵn nằng đau tập phê đau vì xăm cúa vì ao học ca đồng bay ao phó những chân chặt trâu cho can phổ vén từ tam thì diêm rồi bao chất để flop sai nơi non ca sân ca sầm ra ní ao ca đời chu mà hời vì tây trên thì diêm rồi bao chất đời cam nắng cứ squal ca phê vì lia để trâu ao phò còn tái đau tập phê cam nắng vì tiệt tôn chỉ mũi ba bậc cam mà ở đền ông mà thật trâu tiệt tôn chỉ mũi ba bậc cam máu nè để kê sáng nè để kê sầm rán nè để kê để đập pe thua rồng khan kê chăng phơi kê nhẹ đập pe phơi kê nhẹ nâng cam nâng ao phao để giặt lụa tê nè vì mình men dương đây mình lụa tê men dương chọn lụa lụa ban men dương chọn nhẹ nhẹ ban thế nè nâng bờ sân chi ông ma thả chặt nâng chi phù vẹn chặt nâng chi phù vẹn chẳng tới ấy sắp tay ở ca nơi cam ná mình tâm miên ở ca đầm bay ao phao tam tiệp này để chi cho mong đạt cái hoặc nhẹ đây nếu là chất không của quen nâng rồi hôn chăng nâng đôi chuyện này ấy nâng đây mà đón mặc cặp ấy nè mà chừng lo của quân ấy để đời xa ở ca này cam nâng cứ vì ở miền ở ca ao phò nó chất vì trời chia của quen chẳng tới mà chừng lo của quân ấy ban nhẹ mà đón ấy chẳng đây bao bao thì mền thao mà đà nè ấy là nâng vị tiệt tôn chủ mũi cắm đại tiệt tôn chủ mũi nâng vị ba và đại sản thi đầu bò sạp nịa nâng có bàn tay sầm đáp nhiệt nhôm của tập bò đại sạp nâng đại quân mà cha sang sầm ran ấy nâng o học ca này cam ao phó đo vén là cổ sao vị ba phơi phổ vẹn ngực cạnh là đo vén cổ sao vị ba phơi phổ vẹn ngực cạnh có một phật tử nực nong phổ vẹn buôn mau pram mau ấy chẳng tới nè chuẩn cao thế nơi non chuẩn lo về đại chặt nâng cùng bông tai phơi nơi phổ vẹn cái cách nâng nè bật tay chìm hai vị ba phơi nơi phổ vẹn cái cách nâng nè nơi non chuẩn lo nâng tới sắp tới cam mày na muối vị đào pe vị đào pe trời ao thở trời nhẹ tụi bây mình chọn nhẹ cái nói phần tai cam nâng cứ trời đào nhẹ dần liền nè anh trời tập nhẹ khơi lư thùng khăn bằng ruột đừng thò tập nhẹ mà sự tu sân bán đào vén nè cam nâng vị o mà cái lái nâng tới tới cho can của viên phi màu ấy tiệt chẳng tới bàn lử chẳng tới thành nâng rương rương nhẹ rương lụa nấy về ọt men đời lơ ông nã dương tiền việc kẹt tôn chửi muối ven cam để dương hai thà ven cam nè đòn na ven cam từ ao khó nè đơn là róm được non thuế cực nay để chia cho mòn đạt cài chất hơi ven cam na từ ao khó chia phổ vén đơn là róm cài thuế nên lục nè riêng áp bị thấm vô lại mình chẳng tiền á nè lục nè ở toàn bàn tiền áp bị thấm và bà đạp tịch tiền cái nè chẳng được nông riêng cả bậc này đồng bày khơi cả lư cả thùng khăn từng ao nấy cứ tiệt tôn chùm môi nâng cam để trời ao khỏi rồi cho nên hết đó tập về nhiệt nhôm của tập bò để sát miên sma ở đây môn sầm ra nắng à nè để nơi khơi cứ đôi xa vị bà đó bỏ cầm để nơi lứ đôi xá cam nơi miên ở cả ao chia vị bà màu chẳng đo tập về chập đam sát xa được nông lệ cả nã này cam đây cùng phong để ao phò phò vấp vấp sát xa tới sát để ao học ca này ven cam để ao phò được nông nè vị thầy chặt nắng ao chặt đầy lang can vị thầy đồng bay đang ở rắm nông phê tiếng cầm mùi nắng nè có chặt chia phổ vẹn bập đo tập về chặt cho chia phổ vẹn to khnề du bập được nông phê nắng anh tiền chặt đầy chia phổ vẹn nắng tới đang ở rắm cài phía nè nắng có chia cam mùi để tới ao phò nông nè nông cách trở bao luôn để phơi phổ vẹn cả cách nắng hãy đừng ở rầm cài thuế ớt miên bồ câu na trong lụa lụa bàn tê tiền là riêng phơ phổ ven cài thuế ní vía chỉ riêng bị bạ rồi bọc cầm để ta nơi trong cái lại nâng hát đại ớt miên chỉ sạp tiền chẳng hãy phơ nơi dịch đây đừng khuôn dạng nắng một thái chỉ nẹ miên sật tệ nơi nông cà lụa tại đó đợt bếp nhẹ lãng là nhẹ lãng đã sẽ tệ môn lụa nâng ai anh tiền tệ môn lụa nâng nơi bê đã miên sẽ tệ môn lụa nâng à môn lụa vượt chân tới miên sẽ tệ xăm và chê nhẹ chắc đó đợt bê cho can phổ vén nè vì ốp và ca rã ốp và nê dịa và cháy nây sẽ tệ xăm và chê nhẹ môn lụa nâng đó đợt bê nhẹ vượt nè tam thăm mà đã chủ quan rồi bảo vật thôi chốn nhẹ vấp lô kẹ môn kề hai tiền có phần tái phần cho bị lô kẹ đang tới ụp bạn đi diệp và trái nơi sự tệ để phơi nơi sự đấy đang khuôn bằng ca sắc xa vì riêng vì thay chất nơi môn lụa đang đào tập phê phần cho bị lô kẹ chân tới vì ụp bạn đi diệp và trái nơi sự tệ sang về trên nhẹ môn nhẹ nè vì ở miền bờ cô nay chủ mà ra sự tệ bật than phần cho bị lụa đấy phần cho bị nhẹ đấy
cứ ổ bán đi dịa bà cháy nây sửa tệ để bán sạc xa môn lụa này ánh nâng thơ chứ bà cơ tố bà nây dịa bà cháy xâm tố ổ bán đi dịa bà cháy điền thơ chứ ổ bán đi dịa bà cháy điền giang miên cầm lắng chứ bà cháy giang miên cầm lắng ói sửa tệ xăm bà cháy nhẹ cát lắng đăng liêm thả nơi không thả nát đầy nhẹ lắng nâng cứ chỉ ca cát lắng nây bị thay chất nâng không ca đăng ở rõm chứ thời như rút lưu sầm lên thông khăn đừng rút đừng thao thập viết đừng là thò mì rằm đôi chứ nó men mà nút nhẹ cứ chất cát láng đừng à rằm nông vị thầy men này nạp nhẹ rồi hãy bán sao nó mất mà tạm trói thả dường nhẹ anh nâng cứ chứ muốn thả miên thì cái đây đừng khuôn nực nông cạp nhẹ đôi chứ nè nực nông giang này anh chứ muốn thả chuyện nhẹ miên xăm và chuyện nhẹ tiền dùm bay nơi nghiêm xung bay này dê xung bay sẽ đây vay vay từng óc nắng cứ trên nhẹ của Phật tử đói sẽ tệ sang về trên nhẹ giang này ai cho Phật sinh ba nhẹ mau ô của ma thả rồi lang mau ngay ắt tam miên sẽ tệ ai tịch phong nắng phơi giang mạch tiền nắng ắt miên phơi giang mạch cả thế vì ắt miên được nông nại này dê tiền nắng nhẹ mau là sầm át cay lục mộc ấy ấy chẳng cột bài giang chẳng tới vì nó khơi thà sầm át cay nó ngồi khuôn dần dần nằng off đi sầm át cay sát bạt hỏi vì nó khơi à hai nà nó nà miền nó khơi sự tự tập hàn ấy dần nà nó khơi nhà tơ rô cái lai na đi tận đi tận đây lại rồi lên châu lại nè tôi rồi cái lại xe vậy chẳng tới nó tê nắng dớn rồi có chụp quan của Phật tử không lâu phe nâng chụp quan của Phật tử không lâu phe nâng cứ chỉ cả sắc xá dù đấng được không thua đại ca lắng chỉ pro cái đấy cơ bề để giả bật chẳng buồn rồi chứ nè có lộ bật đài miền vô ni sao mình sẽ cả ra có lộ bột đài chùm ra mà đòi sẽ tệ xăm về trên nhé nâng bàn đằng thả nóng mùi thang ngay lô kẹt trả ơn nâng bàn đằng chẳng bồn kể nóng mùi thang ngay vùng quên flex mà ở đây vùng quên flex sẽ tệ trả ơn nặng thấy để đằng thả mùi thang ngay vùng quên flex sẽ tệ trả ơn nâng ở nâng đòi xa miền sẽ tệ hay bằng đằng thầy bọn miền sẽ tệ tế mình vô vì rương ca mình miền sẽ tệ dàng mạch tệ nàng đôi chia bộ cô phạm này chẳng mà đăng tham miên này giang mạch tê còn tai to từ nhẹ miên này mà đăng tham miên này về giang mạch ọt này về giang mạch rồi nó cứ đôi khi này thì chẳng hay bạn đập sạch xa liên sâu này cứ sùng khăn thì mà sùng khăn là con ông cà để trời chỉ hai muối đầm bấy nhang ở sạch thiê chùm ra anh lớn hay cà ná sạch thiê pin bò rì bồ hới nâng chia bà cháy bảo vô này sau mà nên sẽ cà ra nâng hay cà ná bảo mình tâm miên vô này sau mà nên sẽ cà ra nâng công mà công ruộm chữ mùi nâng ca kịch khóc thả mau bị dân mình tạ để bạc thổ nè phải giác cùng nứt cái lại nâng mềm tên nè nâu phê đại dô này sau mình sẽ cả rạ cái đấy sẽ tệ xăm phải chê nhẹ cái đấy đây mình toàn cả là ứng cái đó nè công lô kịch thả mau bị dân mình tạ để bạc thổ nâng mình mềm thế cứ mau bị sẽ tệ xăm phải chê nhẹ mình toàn cả là ông bà mẹ thà đôi để thay dương toàn sập dương có một cái thay dương mình phơi ấy rồi lấy nhá nè để dương mình toàn sập nó máu vì dương mình phơi ấy đấy bạn mình sập mà tệ máu vì riêng nắng vì ập toàn chặt sập và nâng rồi có ai giúp nắng vì ập toàn o tiền giang ná thua để trời cài láng có đôi khi tiền nên để sự tệ xăm bởi chê nhé ấp toàn chùm ra anh láng khơi chỉ cả đầy phất nếu cứ mình mềm màu bị ấy thế vô lý sau mình sẽ cả rạ nắng vì ấp toàn tình nên đôi dương thì dương chạm tật châu tật nóng đọp chẳng và sân bao vì ấp toàn hi tật nâng tế ta màu bị ấy thế nè nè bê là dân chạm tất châu được không đó vì ở toàn hía mau vì ấy nâng mau vì ở toàn bênh men mau vì dân mình tự phơ ấy thế chẳng chạy được bênh tới vì hía hai nè đôi chứ nét cao ná bờ
vô này sau mà nên sẽ cà ra rưu cơ sở tệ xăm và chơi nhẹ nâng ở toàn bánh mau phí sự thiê nà vô này sau mà nên sẽ cà ra ở toàn cà lăng nông ca phì cha ra ná thua rưỡi rưỡi mau phí sự thiê nâng vì ở toàn bánh bỏ ông xâm đại ngay tại chẳng thấy sự thiê nâng mình toàn bánh mau phí sẽ đạp thua ở toàn bánh sẽ đạp ở bánh đấy cà sự thiê hay thấy là tập phê sự thiê nâng vì bánh mau phí cà đầy kê chẳng cả vô ni sau mê sĩ ca rạ đó là bê vô ni sau mê sĩ ca rạ bình máu ca rạ ấy kê tiền nâng ca sự tệ sang bởi chế nhẹ nâng cứ bỏ ông thật thua thằng lái hô tờ rô thua thua thằng lái đau ý mình chẳng bạch thua chê tần à tê đau ý mình chẳng bạch thua chê tần à thà bởi dân miên vô ni sau mê sĩ ca rạ hơi ta thua dạng ná đâm bây ở miên sự tệ sang bởi chế nhẹ đau ý mình chẳng bạch thua tê đôi đầy nhiệt nhôm của tờ bò đi sắp nên chạy tự bình cài và thấy phơi giang nào ấy hiểu chạy thêm tiếp kia mình chẳng cho bởi chốc chạy người ta hiểu về bàn được một phần là ngày và nâng cái hai đặc trung mà chạy dễ thố vì bác chùm ra anh thấy bình nức khăn của phần năng thấy bọn mình sẽ xa ở thế chồng tuốc trung mà chạy dễ thố đã khăn chọc không đó từ tiết hết tiền đó nên nâng đối chứ này anh ấy cứ phải giao chẳng hết tiền chẳng tới nhịp nhôm của tụi bó để sắp nâng nâng khơi cho ba hai bà nhà để trời chùm ra ớt mau vì chết là chùm ra ớt mau chùm ra ớt mau đợi tập bê chùm ra ớt mau anh chẳng nhịp nhôm đang nhận bạch ọt sự thiê chùm ra ớt lang vô này sau mình sẽ ca rã chùm ra ớt lang sự tệ chùm ra ớt lang nó bị đặt chỉ cái đây sau có nó hết nơi chỉ cái đây sau sật xua tốc tô mà nó chừng yên chừng ọt chết nè phật nhớ mà khái đừng toàn khái tục đòn không cứ phật chân như vậy thì phật sau cơ na mấy bạn phật sau thì pru ấy sẽ thế chấm ra anh làng vô này sau mình sẽ ca rã chấm ra anh làng sẽ tệ sam bậc chơi nhé chấm ra anh làng dù dù tới đôi phật ca tục vì men phật ca tục đây cứ sẽ cái đây tục mình cả làng đòi xa cổ sao là thua quân để chia chia kha đấy vì mau pinh nông chật ấy tiền mau pinh nông chật chẳng tới miền tục cái na miền ở ca na cả làng tiền nàng còn tái đó tập pê rồi diêu này ca sẽ đập thua rồi diêu này ca thua bon của son tịch máu sự thiếu về riêng là quần lư này sự thiếu đó mà dần dần đi quần lư phơn chẳng hết tiền tập pê dân ở sau bàn cua cái nhom về tới cái chè trôm trôm máu người ngất màu nâng về màu ấy pi pru ấy bàn về màu vậy tháo máu pi về ở toàn đặt chia số một chè tiền về ở toàn đặt chia số một chè bờ sân chỉ đặt chia số một chè thấy nè nâng cứ lề nhỉ còn đấy được nông dân đây cũng phung ọp rôm dân đây cũng phung chùm ra ở nấy về ở toàn đặt chia số một chè tiền ở toàn đặt chia số một chè đọc pe na rì diêu được nông bon của soi rì diêu nông ca sắp thố ở đôi mực thẹn nhom mà nẹ dần tiền nâng chứ đấy khoa sắc xa riêng sâu cho môi kia quật bòn nhóm nhóm hai quật bòn bòn nâng quật sẵn lãnh rộp à nà tiền chẳng tới sắc xa riêng sâu mòm to mên tên tiền nâng đó là phê rì diêu kia quật trời tự phơ ca nơi chẳng ai tiền nâng kì ai cho tự phơ ca tam chẳng ai tới gồ lên ban một sắc xa bật rai tiệt tôn nê chẳng tới đó phê tu rì sạp tự chuộc mà đón xua thả bòn nơi miên sơ lót một tháng sạch mặt ra một tháng mới sạch mấy thật mùi kê mùi ai bà ra nhưng mà sạch nên hãy nâng chân ấy mà nút sầm ma tiên sao cái ma tiên ấy sầm bao mà điên thô nó thì chứ là sầm bao đó là bê tới xua nhìn thả chân ấy thật sân nó chân là chăm chăm tới chăm màu tiết hiện thay ai quạt đấy cũng ai quạt thay dân chụp rộp an quạt là chui sợi quạt tịch tờ thay á chẳng tờ cũng ai nhức đoan phết ná là chẹp rạp dân tờ là chẳng tớ quạt thay khmai quạt thay khmai ấy bọn quả anh khmai ấy anh ca lưng muốn bỏ ai ọt sợ để tớ anh ca muốn toàn mà riêng thù là chẹp tờ chui rạp quạt thay nâng đòi xa rồi dưới vì rương sẽ đạp thù nâng thiền rồi dưới vì rương ca xếp cục cho mùi để nẹ rẽ xa sờ nâng chân tớ đó được phê tớ mùi cho nông nẹ hật hay dân nẹ phơ ca phong tiền hay xa nông xa nuôn á rẽ xa sờ ấy riêng thô ấy nâng xa bao mong chui à thạc thạc
cái ca nghĩa tha cái tha nó ngủ ruốt băng chơi điện và là được phê tới ngay bạc hay đồng bán khái xua thắng thật tiền vào đấy mình ở bên chân nó điện thì thiết là bao thôi chốn nơi bên chân nè chân thấy bằng clear trên vì ca sẽ đặt thua nó cứ ở bàn tê điện vì pro thua nó thấy được clear chẳng nó điện được clear đại việt đâu clear máu để thua bỏ ông pro bỏ mạng đôi chỉ clear thấy phật tử bỏ để sát đôi chỉ sừng tu từ từ luật chạy bên chân thấy bớt dần chỉ clear mà mê máu thấy ngột cả lá khai từ một quả sừng tu này vì ở đây sừng thê sừng thê bon của sao lấy nó đôi sừng tu luật chạy chẳng chẳng cứ từ clear máu rưỡi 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 từ việc thùng đào màu tiền thấy hố tiền là ca sẽ đập thua nó cứ chào lọt bàn đấy xuống bấy chỉ prihara hòn hơi cứ từ thể nơi sẽ đập thua nó cả đài tiền tiền năng chân à, chân thấy cứ con bị cha nhiệt nhôm, Phật tử bỏ đi sát năng bàn dồn, rừng cà chấm rán đợi bon cột sò này ta rì dìa lọt bàn thế bị pru ấy bị pru sự thiệp anu sai miên cam mà rìa kia anu sai chỉ đào năng cả na bị thua chôn một non chất đại việt mình toàn ban sầm rác tới chỉ lô con đã rác cột sò nè là sự thiệp chỉ lô kề dìa chôn một non chất năng là vì nơi đây sầm ngon tam khẩn nạn chất chế là cam mà rìa kia anu sai ai chết đàm phần tái, bảy giáp tái, là cổ sau là thua nắng rồi dìa hái, là nó cứ bàn đài hời tiền, ấp nước nó ngầm nai dường tê, là chẳng hay nhiệt nhôm, cổ tập bò để sạch, là cục đầy cục bệt tư nước nông cả cô chung cua phê rót tận nã trai ní, ao chuyện niệm miên thì trai mùi đòi chung ra ở nữa tiền á, là ai sẽ cái đây chia diếm chia cương bắt cổng đai kì lấy, kì thua nông ngày ní ai. Kể ở miền trăm sai thế, thì phu sai chứ không được sập. Ở miền này là đằng thế, đây phía diêm chỉ cương bất cùng đại kỳ lại, hay đây phía diêm chỉ cương bất cùng đại kỳ lại, nó sạch xa từ lời ấy. Bạn bất cùng đại sẽ cài dễ tịch thệ bàn. Cứ sạch xa từ lời cái không cài, cho đằng hàm trên trồn. Nà, ế thì ra bắt đây đa chôn, cười cái cũng ra, chất kết đây, chất kết đa, chất kết chô, chất kết cười để dương riêng hơi nữa. Nà, ná đa ở cá, đa ở bọn này, ná đa ở bàn phù hợp vầy. Nà, ná này dìa, vì mình ta đây đa chôn, cười tên, ta bỏ ông xâm đánh, đa bùi nắng, đây còn chân, chô cái chân, cười còn chân, để dìa còn chân, đa tiền, cục tầng lo. Nà, vì ọt miên là ná đây đa chôn, cười tên, đôi chân này sạch xa, nên cứ chất chưa phải cháy đòi về dầu thiệt. Nàng con bà cha nhìn nhôm Phật tử bò để sát áo chỉ nẹt miên liệt trái mũi bao chùm rán không ngay nị ai hoặc miên chăm ngay sai tê nàng áo chỉ nẹt miên à giúp đo chùm rán tiền nẹt đầy miên à giúp đo chùm rán cứ chỉ nẹt ruốc và cóp đo sẽ tệ xàm và chơi nhẹ lần ru hai đôi chân áo hai là cả to tăng rồi bao dương chùm mũi nàng mắt chưa riết đầy miên xin nát đo chán hoặc miên tê đôi chân áo hai cục bây chỉ nẹt miên liệt trái mũi đo chùm rán nàng cũng áo chỉ nẹt miên thì trầy muối đỏ ọt chùm ra nàng nẹt đầy miên thì trầy muối đỏ ọt chùm ra nhàng mạch đến nàng cứ chỉ nẹt miên thì trầy đây mình miên sẽ tệ